VIP Personal Trainers presenta. Hola amigos, estamos aquí otro sábado. My name is Rick y perdón con español, it's not so good, but the exercises are awesome. Aquí estoy con mis amigos Salvador y Julia y le vamos a demostrar otro ejercicio que se llama reverse crunches. Este es muy bueno para los abs, que quieren todos los abs. So aquí le vamos a demostrar el ejercicio. Van a agarrar las rodillas, se van a subir al pecho. So you're bringing the knees up to your chest. Las rodillas al pecho. Y acá con Julia quieren poner los pies juntos y van a poner your toes, your tippy toes en el piso. No sé cómo se dice tippy toes. Gracias. So tippy toes up and down. Y este ejercicio también es muy bueno para your lower back, la espalda acá atrás. Ok amigos, ese era el ejercicio que se llama reverse crunches. Es muy bueno para los abs. Les quiero dar una rutina, same routine, 3 sets con 10 repetitions. Y eso se puede combinar con todos los ejercicios que le estamos demostrando aquí en el sábado. Les quiero decir bye, thank you very much y nos vemos. Chao. VIP Personal Trainers presentó